Hola, ¿cómo están? Por aquí les traigo este árbol hermoso que me encontré por el camino. Miren eso que se ve por allí. Se llama ducha dorada. Bueno, ahorita está floreado por todos lados. Miren esa preciosura. Miren esa hermosura. Miren cómo se ve arriba. Se ve hermoso. Por allá está uno chiquitito. Ahí lo ven, sí. Miren esa hermosura. Y por aquí está la vista y están los otros arbolitos acompañándolo. Miren esa hermosura. Que lo disfruten.